Kita boleh ambil sikap kita untuk memuji nama Tuhan. Kita ambil sikap yang lebih tenang. Kita angkatkan pujian kita. Ku datang dengan syukurku. Ku datang dengan syukurku, membawa kerinduanku, Yesus. Ingin ku menyenangkan-Mu. Karya-Mu indah bagiku, kasih yang menyelamatkanku, Yesus. Inilah persembahku. Kami membawa hati, ku membawa hatiku. Hanya Engkau di hidupku, Yesusku, Kau terindah. Selamanya ku menyembah-Mu. Ku membawa hidupku. Inilah persembahku untuk Yesusku yang terindah. Selamanya ku menyembah-Mu, Yesus. Kita mau angkatkan sekali lagi pujian ini. Kita katakan bersama-sama, "Ku datang, Tuhan." Ku datang dengan syukurku, membawa kerinduanku, Yesus. Ingin ku menyenangkan musik memuji Tuhan. Kita mau angkatkan sekali lagi pujian ini dari awal. Kita renungi lagi firman Tuhan. Kita datang hari ini menyiapkan hati, menyiapkan pikiran kita bersama-sama di sini memuji nama Tuhan, mendengarkan firman Tuhan. Kita datang sekali lagi menghadap Tuhan, kita bawa kerinduan kita, kita angkatkan pujian kita. Ku datang dengan syukurku, membawa kerinduanku, Yesus. Ingin ku menyenangkan-Mu. Katakan, karya-Mu, Tuhan. Karya-Mu indah bagiku, kasih yang menyelamatkanku, Yesus. Inilah persembahanku. Ku membawa hatiku, hanya Engkau di hidupku, Yesusku, Kau terindah, selamanya ku menyembah-Mu. Ku membawa hidupku, inilah persembahanku, untuk Yesusku yang terindah, selamanya ku menyembah-Mu, Yesus. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kentisik nari bengket kita ku ibadah. Mari sipesikap ukurta rikut ras kerina alat komunikasita. Bereken kami waktu gelah banci sinonaktifken. Genduari alu mehamat iundang kami ras kita kerina tedis, mari sialo-alo barisen prosesi. Perpulungen banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami, Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man kita kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo Minggu tanggal 5 Juli 2026 i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat. Bidang koinonia, si pertama Moria. Acara Harganas, Hari Keluarga Nasional, Runggun Bogor Barat ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 18 Juli 2026, jam 8 WIB i Kebun Raya Bogor. Iharapken kehadirenta kerina, kerina kategorial baik Saitun, Mamre, Moria, Permata, bage pe KAKR. Kerna tiket masuk enda masing-masing peserta nanggungsa, panitia enggo nikapken lauk untuk makan siang, kerna nakan si baba masing-masing bas keluarganta sendiri-sendiri. Si peduaken Permata. Akan dilaksanakan PA Permata Runggun Bogor Barat pada hari Minggu sendah, 5 Juli 2026 jam 10 WIB i Rumah Pastori. Dua, akan dilaksanakan PA Permata Runggun GBKP Bogor Barat pada hari Minggu, 12 Juli 2026. Info selanjutnya akan di-share di WAG Permata. Si peteluken Saitun. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 9 Juli 2026 jam 9.30 WIB i Saung DUB Mbuah Page. Tuan rumah keluarga Bapa Eta Sitepu ras keluarga Nande Iut Sinuraya. Pengelayasi ipeseh pertua Bapa Manik, Bapa Pani Manik. Doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 11 Juli 2026, jam 7 WIB i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasita kerina jemaat i bas doa pagi enda si terbeban kam guna berdoa. Doa pagi ibahan memang untuk kerina jemaat. Peempatken PWG. Sangana ngikuti katekisasi khusus guna ialoken kekelengenta, pertama, keluarga Yansen Milala, Perbulangen, ras Agnestasia beru Keliat, Ndehara. Si peduaken keluarga Julesman Ginting, Perbulangen, ras Mila beru Sembiring, Ndehara. KAKR. Akan diadakan PA kelas kecil dan tanggung pada hari Minggu 12 Juli 2026 jam 10 WIB di Rumah Pastori. Tema, Belajar dengan Teman. Pembawa firman Kak Bella beru Sitepu, tuan rumah keluarga Bapa Jil Sitepu, keluarga Bapa Alvaro Ginting, keluarga Bapa Arsen Barus, ras keluarga Bapa Selin Ginting. Bidang marturia. Mari bertumbuh menjadi pendoa. GBKP Bogor Barat mengundang seluruh jemaat untuk mengikuti sekolah doa yang akan dilaksanakan selama bulan Agustus, setiap hari Sabtu pukul 9 sampai pukul 10.30 WIB, melalui empat sesi pembelajaran. Kita akan belajar membangun kehidupan doa yang semakin intim dengan Tuhan dan menjadi pendoa syafaat bagi gereja. Runggun mengharapkan setiap PJJ dan kategorial mengutus minimal dua orang peserta yang rindu diperlengkapi menjadi pendoa-pendoa bagi pelayanan GBKP. Mari ambil bagian dalam karya Tuhan melalui doa. Daftarken dirinta melalui Kabid Marturia, Pertua Bapa Lavania Tarigan. Sekretariat. I bas minggu enda, tanggal 5 Juli 2026, pendetanta, Pendeta Melda Beru Tarigan, STH, ngelai ku GBKP Runggun Studio Alang. Ras si ngelai ku GBKP Runggun Bogor Barat, Pendeta Alexander Simanungkalit, STH, GBKP Runggun Depok Lenteng Agung. Man bandu pendeta kami, selamat melayani. Selanjutna, Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun man bandu si berulang tahun periode 29 Juni sampai 5 Juli 2026, bage pe man bandu kerina keluarga si berulang tahun perjabun i bas periode si bali. Tuhan mereken kesehatan, keriahen ukur ras kemalemen ate man bandu kerina. Bage me penekanen doa i bas wari si sendah, momo selengkapna banci sinen i bas WAG warga, ntah pe WAG PJJ sektorta masing-masing. Selanjutna, man bandu si hadir sendah si merupaken pertama denga ikut kebaktin i GBKP Runggun Bogor Barat, alu mehamat idilo kami kam reh ku depan guna petandaken man jemaat. Ipersilaken kami. Adi la lit, guna siterusken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari mari sisaksiken ras-ras video teaser kerja rani GBKP Bogor Barat tahun 2026 sebagai gambaran awal perjalanan menuju 90 hari perayaan kerja rani. Kerja raninta akan dilaksanakan tanggal 27 September 2026. Semoga tayangen enda membangkitkan semangatta guna ras-ras mendukung ras mensuksesken kerja raninta. Selamat menyaksikan, Tuhan si masu-masu. Dalam setiap panen selalu ada penyertaan Tuhan, dan di setiap penyertaan selalu ada kisah syukur yang terus dikenang. Genduari bengket kita ku kebaktin. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Kerja Rani. Si mpersingeti kita kerna pasu-pasu Dibata si tetap ngarak-ngarak pendahin mulai benana nari seh ku pendungina. Sigejap maka simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekensa. Ipasu-pasuna si nidahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia kap ulu gegehta si erbahansa kita ngasup ndahiken dahinta ras makeken ulihna. Erdandanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Arah kebaktinta enda, mari sipehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina, selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Mari dage sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata si Badia. Perpulungen ipindo kami tedis. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 459 ayat 1, 2 ras 3. Sibedaken ibadahta Minggu Kerja Rani. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, penampat man banta, reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus, si pengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. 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 Berita kerna kekelengen Tuhan man manusia. Kitap Matius 5 ayat 6, "Ketuahen kalak si muas melihe nehken peraten Dibata, sebab ibesurina me ia." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken KE 340, bait si pemena ras bait si peenemken ersembah. Sembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah e pedah Kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Labo si bagi ukurta, kita dilona pehaga Dibata. Ersembah jumpa kita ras Dibata, bahan geluhta pehaga Dibata. Alu mehamat, perpulungen ipersilahken kam kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Kitap Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Nina Kata Dibata, "Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage, maka bahanlah kerja rani, guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adap-adapen Tuhan radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kotandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda. Ula lupa maka nai kam jadi budak i Mesir." Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 366 bait si pemena seh si peteluken, kataken bujur man Tuhan. Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulinna, kekelengenna man banta tetap serasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenna manta si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangenna. Meriah dage ukurta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenna manta si enggo sialoken. Pasu-pasuna geluhta, si tetap nembah bana. Tendelah muji Tuhan, si turiken lamin. Perbahanenna maka si enggo sialoken. Mehaga Tuhan kap kita, si nginget ersembah bana, enda manina kap kita, kita si rempah rasa. Tendelah muji Tuhan, si turiken lamin, perbahanenna maka si enggo sialoken. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sialoken ulihna bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata, guna mereken persembahen pengataken bujur, ulih pendahinta si mehulina, erkiteken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri dingen ngakuken kelepekenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Sibenaken paksa teneng. Kekelengen ni Tuhan, mari siakuken kelepakenta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 498, bait si pemena ras bait si peduaken, Reh Aku, O Tuhan. Alu mehamat asa bancina perpulungen ipindoken tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, Aku nehken katana man banta erpalasken kitab Matius 6 ayat 25, nina, "Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 378, bait si sentabi, ulangi kari telu kali. O Tuhan, reh aku ku lebendu. Dipersilahkan kam kundul. Persembahan pujin i bas pengurus Moria Runggun ras Moria Sektor si berjudul Simpar. Mari hadir kam ku lebe. Terpuji termulia Tuhan Dibata i bas persembahan pujin pengurus Moria Runggun raduken Moria Sektor. Luar biasa Moria, semakin menyala memuji dan memuliakan Tuhan. Pujin enda ngajuk kerina kita perpulungen Runggun Bogor Barat, guna pehaga Tuhan alu persembahan kerja raninta puncakna tanggal 27 September tahun 2026. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas Padan si Mbaru, Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 4 ayat 32 seh 35, iogeken kami secara tunggal, mari si perdiateken Pustaka Si Badianta masing-masing. Perbahanen Rasul-Rasul pasal 4 ayat 32 sampai 35. Batang belinna, persadan perukuren i bas perpulungen. Kerina kalak si enggo erkiniteken e ersada ukurna dingen ersada pe penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia si kerajangenna sisada, tapi kerina iraskenna. Alu kuasa si mbelin isaksiken rasul-rasul e maka Tuhan Jesus enggo keke i bas si mate nari, janah Dibata mereken pasu-pasuNa si mbelin man perpulungen e. La lit sekalak pe si kekurangen, sebab kalak si lit taneh ntah rumahna idayakenna, janah duitna iberekenna man rasul-rasul. Jenari ibagiken rasul-rasul man perpulungen rikutken keperlunna sekalak-sekalak. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Guna ngaloken Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ersikap kita ras kita ertoto. Terpuji dingen ermulialah Kam, o Tuhan, sebab iakuken igejapken kami kekelengenNdu si mbelin e. Ibengketi kami paksa enda Minggu Kerja Rani, mabai kami guna ngertiken kerna kai si arus ibahan kami, i bas kami ngakuken kerna belinna kekelengenNdu. E maka petangkaslah ukur ras sura-suraNdu man kami arah kataNdu, gelah e pe mpelimbarui kami. Gia paksa enda langa ilakoken kami kerja rani rikutken kai si enggo iaturken, bahanlah Bapa enda jadi persikapen kami, guna erburak semangat kami, i bas kami ngataken bujur man Tuhan, i bas pemereNdu i bas kegeluhen kami. Ngertiken kerna kerja rani e, kataNdu me si ngelayasisa, e maka erkelangken kemahenNdu ngeranalah Tuhan, peseh sura-suraNdu man kami kerina, sebab kami enggo sikap. Reh kami man Tuhan arah pertoton enda i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari mulihi sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan khotbah i bas minggu enda si igelari kita ndai i bas Minggu Kerja Rani, bahanna ibuat i bas Ulangen Ulangen bindu 16, ayat 9 seh ayat 12. Ulangen 16 ayat 9 seh 12, bagenda nina Kata Dibata secara tunggal ogeken kami man banta kerina. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage, maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap iikutkenndu perentah-perentah enda, ula lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Seh jenda kerna pengogenta si peduaken sekaligus bahan khotbah i bas minggu enda. Bapa nande senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Juah-juah man banta kerina. Ya, terpuji Tuhan, maka ibabai kita bas minggu enda, Minggu Kerja Rani, enda imaknai lenga gia kita ngelakoken kerna kerja rani tahun 2026 enda, sebab den dihitung ndai lit kurang lebih 90 wari ya, maka silakoken kari kerja raninta i bas runggunta Bogor Barat enda. E maka momentum wari enda, minggu enda 5 Juli, tetap sipake Minggu Kerja Rani. Sasarenna emkapken gelahna banci reh sikapna kita ersikap, reh burakna semangatta. Sebab enda jadi sada hal si penting, la terjeng e dari sisi, ya, kebutuhen secara keuangan i bas gerejanta, tapi ada makna yang harus kita pahami, si mendasar harus lit, sebab i bas nehken kerja rani e, enda sebenar atau seharusna ilakoken dengan tanggung jawab iman. I bas konsep pengakuan kerna keleng ate Tuhan si enggo icidahkenNa, isehkenNa man banta. Adi sipahami e tentu, enggo me reh ulina pelaksananta. E maka minggu enda kami mencoba nguri kerina erpalasken teks-teksta kerna dasar-dasar pelaksanaan kerja raninta, makna kai si harus sikembangken bas dirinta, gelah seh kari waktuna tuhu-tuhu persikapenta e enggo reh ulina, em pengarapen totonta. E maka, i lebe kami lebe sada pengertin-pengertin kerna kerja rani, rusur nge enggo sipahami, maka enda sada gelarna pe kerja. Kerja erkiteken rani. Ula ka sipersoalken, "Aku la kak lit rani," ninta ka kari. Tentu banci ka kak bage. "Rugi nge aku enda," nih, isuruh ka rani. Adi sipake matematika ekonomi, rani e dari dahinta si perani ulihna, e maka ndai untung maka sikataken rani. Idahndu, teori ekonomi. Sekelende sipake teori teologi. Memaknai dan memahami kerna kerja rani erpalasken kai si isuraken Tuhan. E maka sipake istilah kerja berarti ada pesta. Rani berarti suatu yang kita terima dari Tuhan. Tidak persoalan masalah untung atau rugi, arah kai si idatken kita. La persoalan asa kai beliganna si harus sisikapken. Kita tidak bermain matematika dengan Tuhan, tapi bermain dengan hati. Iman. Em si harus betul-betul. E maka, la kita nari iingetken kerna asa kai nge enda ninta kari rusur. Ya, kuhitung-hitung lebe, peraninku sekalenda bulan enda, enda, ya, rugi ninta kari je. Adi enggo tak-takna kari ku je kerinana. La pada hitung-hitungen kam. Tanya imanndu. Tanya hatindu. Bagaimana kam merespon arah kerina si idahikenndu e? Alu bage, banci min kita ermeriah ukur i bas kata pesta atau kerja i bas peranin si ialoken kita. Adi lang, ai dabuhna kari terjeng formalitas, terjeng rutinitas. Tapi harapken sekalenda bahkan 3 bulan enda 90 wari waktu ersikap kita enggo lebe ingetken kita Minggu Kerja Rani. Ayo. Hal kai nge perlu sisikapken. Tapi yang pasti nina Tuhan, ula sempat bas kerja rani e, lit denga kita je si terdele-dele, lit denga perukuren-perukuren i je, ya, ah, ngasah ngenca berena. Ah, ngenca luahna. Lit ka cemburu kaju, ia, petua-tuaken kal, ia, galang kal babana nindu ka kari je. E lanai kita erpesta iman je. Ai, enggo ncekuraki, dan itu bukan bagian dari kerja rani. E maka mari, hal-hal kai si perlu sipersikapken, si pemena. Adi sipake bahan Matius 5 ayat 6, si jadi invokasionta. Menarik kai si ikataken i bas Matius, si iangkatna i bas khotbah di bukit, dengan satu ungkapen kata ketuahen, kalak si muas melihe nehken peraten Dibata, sebab ibesurina me ia. Kami menyederhanakensa dalam konsep menghubungken ku bas kerja rani, kata si pake kami i jenda emkapken kata bahagia atau malem ate. Kalak si ndalanken perentah atau peraten Dibata. Kata si deban ka berkaitan ras si ndai, malemlah atendu adi pengertin kerna kerja rani e iertiken lebe sada poinna perentah Dibata. Labo perentah runggun, labo perentah pandita, perentah pertua diaken, perentah Dibata. E lebe harus sigelem e. E maka bas kita ersikap, pahamilah betul dengan pelaksanaan kerja rani e, itu perintah Tuhan. Lanai pedah kita berdebat ja ayatna pandita nindu, sekelai siidah nge ja ayatna. Ja nge lit nge bas tata gereja nge lit. Kai nari atendu penungkunenndu ya? Artina megati kal memaknai kerna sada dahin gereja, kita bermain dengan logika. Seolah banci jadi ka dah kam, ih, kai kin rusur gereja e? La kin bias persembahan kolekte enda? La kin nge bias si ndai? Lebe ka lebe kusingetken. Sebab perlu ka nge sipahami kerina jemaat, gelah ula terjeng pertua diaken pandita ngenca meteh. Tapi kita pe harus sieteh. Gelahna lit ka nge enda sada alasen. Engkai makana kalak engkisat nehken persembahan kerja rani, persembahan persepuluhen, pengataken bujur, persembahan si deban. Sebab momo lo tehna ku ja. Bahkan banci jadi ka lit ukur pemikiran secara manusiawi kita. Ia entabeh nari kang kediakapna. Nindu ka kari kami pandita enda. Pendeta Melda pe mburu kang mikin. Besurna sedap nari kak pandita, besur ia nindu ka kari je. Seolah dan ketidakpahaman si tuhuna, labo kami nalahken kam. Maka persembahan-persembahan enggo iaturken bas gerejanta. Gia bahasanta rusur persembahan guna Tuhan, kubereken persembahanku e man Tuhan ninta, tapi secara organisasi tentu itu semua dikelola. E maka lit bagin-baginna kerina. Bas GBKP enda enggo lit si aturken. Maka persembahen, baik e kerja rani, persepuluhen atau persembahen-persembahen kolekte enda, e 60%, 60% tading bas runggunta enda. 40% isetor ku Moderamen. E maka si 40% e me seh ku Moderamen, e kam ikelola, e kam ibagi-bagi, je kam kerina gaji personalia. Bagi kami pandita enda, pegawai kerina belang-belang GBKP enda, e makana ula kari ragu kam. Maka kami kerina seri nge pendapaten kami, adi gaji ndai i kuta bage pe i kota. Sebab kita sifatna sentral. Apakah cukup? Em pecukup-cukupken, ming soalna. Sebab adi icatat pe 40% si setor ku Moderamen dengan si kerinana, terserap kurang lebih anggaran adi la ku salah 70% pemasuken Moderamenta ibereken kerina untuk gaji. Bayangkenndu, hanya 30%, bahkan mungkin kurang dari itu, GBKP melaksanakan programna. E pe erdalan, erdalan, engkai? Erkiteken Kesah Si Badia, mi bage nge. Lang adi lang dahndu, adi perusahaan ndai enggo kolaps situhuna. Tapi bage me cara Tuhan, cukup, cukup. Nah, 60% si tading bas kita, em si ipakeken i bas operasional runggunta. Jem ia ipake kerina, e maka ula kari tersungkun nari kam, ula ka kari bingung kam ku ja nge persembahen kami e. Gelah ula ka kari bayangkenndu bagenda kami mbur-mbur pandita e, sedap nari kak pandita e nindu ka. Lang, kerina iaturken rikut ras aturenna. Adi enggo sieteh, e maka enggo sipahami man Tuhan dingen bahasana rusur, tentu lo kari siakap ka, perlu kin Tuhan sen nindu ka. Tuhan e labo ia perlu, tapi anak-anak Tuhan si deban perlu ia. Termasuk kita, arah pelayanenta, tentu e me lebe siterjemahken. Alu e lebe dasar yang sangat sederhana, kita enggo mulai meyakini tentang nehken persembahen e. Lang adi ipake kari tradisi-tradisi kai pe gia ninta, ya tentu benar. Ai kalak ninta payo, kita dah nunggu jago kerina. Itu kan dalam Alkitab. Ue, ia bage barenda, kami kota enda lanai rani. Banci ka siban, kai kal pe banci siban perdebaten. E makana gelah ula gedang kita berdebat, maka kerja rani adalah satu pesta iman yang dilakukan oleh gereja sebagai wujud atau bentuk ucapan syukur man Tuhan sebab iakuina maka kai si lit i bas ia e pemere Tuhan. E maka momentum syukur itu adalah momentum respon. Maka bagi kata kami ndai, harus meriah siakap. Sebab berbahagialah orang si muas melehe nehken peraten Dibata nina. E maka harus bas sede e lebe palasta meriah min ukurta ngelakokenca. Sebab adi enggo meriah ukur deh kam kai nina janji i jenda gia bas konteksna nehken peraten Dibata, tapi kukaitken bas kerja rani sekalenda, pasti ibesuri Tuhan. Masalahta deba kai, mbiar ras ragu denga kita. Uga ningku nehken mereken persembahen, bas aku pe kurang denga. Uga ningku banci mereken lebih, adi bas aku pe, apalagi ka keri hitung-hitungen kita. Enda untung kak bulan siwah mikin, lang bulan pitu enda minda enda ia paksana kera regening kerina pendeta nindu kang. Anak sekolah lah enda kai kerina, macam-macam je. E maka bijak nge kuakap runggunta mi bage ia, banna bulan siwah. Kami pe bage bulan, Depok pe bulan 8, bulan 8. Nah, tentu enda kerina sipahami ras si iakui kita, tapi adi sipahami ka dengan konsep ini adalah syukur, kan bukan persoalan berapa besarnya. E maka menarik adi kuakap, uga ukurndu meriah nehkenca. Tapi inget ka, Meriah ka min ukur Tuhan. Lo keri ukurndu ngenca siakap meriah. E makana harus ka lebe sipahami bas ukurku meriah e, senyum ka kita, tupung kita masukkenca ntah kari, adi mungkin laku-laku tah gua sistemna Bogor Barat, ntah tamaken kari ku bas amplop atau gua bentukna. Waktu namaken ce, deh kam senyum kita, meriah kari ukur Tuhan kubereken. Begelah bas ukurndu. Ula ukurku saja ngenca meriah ninta. Syukurken ka ukur Tuhan. Gua carana, mari, sinen, sipahami betul bahwa kita bukan dalam konsep menyogok Tuhan. Labo ateta gelah kita ndatken pasu-pasu, tapi janji Tuhan jelas. Adi ikutkenndu peratenku, kubesuri kam nina, deh kam. Kai nari kebiarenndu e? Mon kurang siakap rusur. Enggo terus pancurikin pe dah kurang denga ninta rusur. Me kuban rusur anding-andingenna, kita kan kecenderungan sentabi kal ntah lagi kari akapndu pas. Sialoken pasu-pasu i bas Dibata nari bage pancur kak du galang ka pipa paralon 5 inci ah mikin. Rumah gak wak wak bawah tedah kam sedep siakap ngalokenca. Nce suruh Tuhan kita bagi nakku nina. Ihe, sedep denga kal Tuhan nita, makana ia lo dalih aku bagi nina. Sibereken sibuka keranta teruh. Tapi mitehndu, apai kam orang medis jenda, mitehndu, jarum, apa, selang infus. Ngasing tak, tak, ngasing ndarat ku teruh. Das pipa paralon kak nu bagi galangna. Iya. Gua me akapndu e, dungna mbeltuk me adi bage lo tertampung kita. E maka harusnya semakin besar kita menerima berkat dari Tuhan, harus kita juga semakin besar menjadi berkat. La banta ngenca man ukurenta. E makana ulah kal kita hanya berbahagia saja untuk dirinta, tapi berbahagia Tuhan, berbahagia ka temanta si deban. Itulah identitas anak Tuhan. E maka poin si peduaken banci erlajar ka kita. Kai si ikataken i bas Perbahanen Rasul 4:32 seh 35. Enda adi siidah konteks-teksna, kenca enggo nusur Kesah Si Badia, khotbah me Petrus, gedang-gedang kujah kujenda segala macam, e maka ngenca enggo si e makana terjadi satu situasi kehidupan umat atau perpulungen paksa si e. Kerina kalak erkiniteken ersada ukurna dingen ersada penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia e isi kerajangenna sisada, tapi kerina iraskenna. Gedang kari ku teruh, tapi kupegendek saja. Poin si peduaken enda aku maknai dengan sederhana. Untuk mewujud nyataken kerja raninta dengan pesta iman dengan syukur, maka la banci lang. Pengakun kerna keleng ate pasu-pasu Tuhan, e mewujud nyata e i bas pengertinta berkaitan dengan persadanta. Jadi ndai enggo lebe kami situhuna. Gelah enggo banci sieteh, maka persembahen e la terjeng man gerejanta. Mungkin la sigejapkenndu kari, bas kam nehken persembahenndu e, enggo sampatindu, ia labo sieteh kuta japa pe, lo tandaindu ise pe kari ia, tapi enggo sehkenndu kekelengen e. Karena dengan dana yang kita kumpulkan, itu pula yang kita pakai untuk pelayanan-pelayanan. Me e kam kegeluhen jemaat mula-mula. Si mediate kepate ia sada ras si debanna. Nena temanna mesui akapna, susah akapna, tangis ia. Mis ia reh, kai banci kusampati teman? E makana si lit bas ia tupung gejapkenna pemere Tuhan. Bahkan berani kata jual jenda. Ulihna banci iberekenna man temanna. Labo kali jenda ikatakenna, "Asa kai berani piro?" nina ka. Adi lit bas kita dah kam, ya, terakap ka sekian piga persen bungana, ninta kang mis. Adi lit perlu. Lit kam perlu? Gua, enggo angkandu. Adi rempet-rempet, iya harus ka. Enggo ka kita jadi, apa namanya, lintah man kalak. Si cep-cep ka je gelahna Enggo kaya kerah, ndai pe susah kapna, reh ka kita jadi kalak, jadi erbanca nambahi susahna. Anak Tuhan tidak boleh seperti itu. Tapi konsep anak Tuhan i bas ia mereken man kalak, dia tidak berharap untuk mendapatkan imbalan atau kai kari ulihna man bangku. Sebab anak Tuhan memiliki identitas kepate mediate. Anak Tuhan harus memiliki identitas, aku kap kam, kam kap aku. Anak Tuhan e harus ia tatapna bage dah kam jadi pasu-pasu kin ia. Dan ini kehidupan jemaat itu. Pertanyaanna genduari, apakah e banci sipraktekken? Ayo kita semangati diri kita untuk pelaksanaan kerja raninta dengan satu konsep pandang dan pikir untuk pelaksanaanna e adalah dalam konsep persekutuan sebagai anak-anak Tuhan. Sipahami betul e respon syukurta, enggo pasu-pasu Tuhan pendahinku, maler kal gia panaste. Curcur gia panaste ntah mambur ka gia iluhte, atau mungkin gua kal gia kita erbintuasna, encari, enca enggo dat gaji, e maka berbagi kam nina ka. Ih, dah kam memang dahndu la kap logike. Enggo kita si panasen, ndai pe ngasenda ngenca dat, suruh ka berbagi. Memang nggak logika, tapi anak Tuhan tidak bermain dengan logikanya, tapi bermain dengan Tuhannya, imannya. Tek ia, maka cukupken Tuhan. E maka la ia pelit jadi kalak Kristen, tapi melumbar ia, adi bahasa Alkitab, tempa-tempa ia bayak nina, dan bage. E maka ula kal siakap, momon dahndu susah kita bas persadanta enda pe ningen dah kam lanai bo momon si betehen kita. Sinen, gua beritandu teman, ia ah, enggo mberat. Asal sungkun berita enggo mberat. La pernah sikataken, gua, wah, puji Tuhan, haleluya. Luar biasa berkat Tuhan nindu. Bage min bandahndu temanndu e si salamen e pe semangat ia. Engkai maka la pang kita ngataken ce? So adi sikataken bage, "Puji Tuhan, haleluya, banyak berkat," ninta mekin. Enggo banci minjam ning kalak enggo ka kita renduk. Mindset berpikir itu kan ada secara manusiawi yang sering terjadi bas geluh enda. Semakana sulit kita untuk, ya, menampilkan sesuatu sebab apa ya, terpatri megati bas kita adi bagenda kari, ya. Makana adi ningku sekalenda menunjukkan kehidupan jemaat yang mediate kepate, ya, bukan hanya dengan kita hadir bagenda lang, tapi cobalah bisa menjadi berkat. Ula ka harap, ula ka bayangkenndu menjadi berkat itu hanya materi. Karena pemikirenta dahndu pasu-pasu e, bereken man bangku rejeki Tuhan ninta ngerusur. Menjadi berkat ketupung kam senyum saja man temanndu e. La kin akapndu enggo jadi pasu-pasu e, tambah umurna. Enda berjut kam katawari pe, dahndu nguraki umur temanndu nge. So, ayondu indahna bage ka ia. Ayonta me lo sidah, pala ercurmin kita. Tapi me ayo temanta sidah, apa kam bisa menjadi berkat? Dengan ketika kam dilihat orang, orang itu, dah kam tatapna kami, ia pe senyum. Gua maka nuban e. Ia iban ageng je kin pendeta ban biring dan senyum tawa pe adungna ninta. Bukan itu maknanya. Tapi bagaimana kita bisa dirasakan kehadiran kita sebagai anak-anak Tuhan si, ya, senang dia melihat kita. Mungkin siakap sederhana ya, tapi kuakap enda zamanta genduari kadang kita kehilangan hal-hal si bagenda rupa. Ula lebe mekanisme genduari enda, sapa menyapa atau kunjung mengunjung. Enggo me ka berat di gundari. Adi banci dah tiap pulung pakai Zoom pe kita. Me trenna melala ka gundari bage kenca pasca Covid. Pasca Covid ni bage, engkai pe. Akhirna nilai-nilai sosial kita suka tidak suka kadang ya ditarik semakin menjauh. Dunia enda memang semakin mendekat seolah dengan segala teknologi dan komunikasi, tapi relasinya semakin rentan dan rapuh. So bayangkenndu saja, sada meja kita je kerina, bapa, nande, anak, banci ka ikut permain kela, ikut pe kempu je, banci masing-masing dengan dunianya. Dahndu unik ka e. Jah megang HP, je megang HP. Enda lit denga kam nagangi HP sanga khotbah e. Dahndu, banci ka bage. Gelah ula temanndu i mamang keretena, sebab banci ka kam cengengesen ka rempat je. Ka je. La lit pertawaan pe, ngedung enggo tawa. Kira-kira seperti itu. Ini dunia di mana semakin maju, tapi hati-hati, rapuh persadan. Maka sekalenda, mewujud nyataken pesta iman, harus terjaga keutuhan persadan. Saling mediati kepate kita, itu menjadi, adi poin kami, poin kedua yang harus kita pertahankan. Gelah la lit je kegeluhen saling menghakimi, saling bagenda si pandang punjuten, saling kari kita mengkritisi si debanna, ras si debanna ka. Ula ka keri misalna ntah gua kai, enggo lit panitiana mikin. Ndai enggo tayangkenna persikapen 90 hari nina. Banci kakak kam, gua kin begah, begah ngenca. Ih, kalak panitia enggo latih kak nina nikapkenca. Pe si junguti ka, banci kakak bage. Lanai kita sejahtera kari, adi hal-hal si bage si pebelin. Syukuri. Adi lit akapndu si kurang pas, gelarna persadan, berarti di situ bisa dia memberikan masukan guna kiniulin. Kan itu aja sederhananya. Maka jaga poin peduaken enda. Maka masuk kita poin ketelu, sekaligus enda bahan khotbah. Enda Ulangen 16, 9 seh 12. Maka enda bahasa kerja rani. Tapi si ndai si dua, invokasio dan bacaan itu kami mencoba memaknai kerna kerja rani itu. Gelah betul-betul dari hati kita melakukannya. Maka pelaksanaanna Ulangen 16 ayat 9 seh 12 nina, enda dah kam kai si ikhotbahken Musa i bas paksa si e, makana pembahasenna kenca piga-piga pesta utama i bas si lit atau kerja si ilakoken paksa si e, sada penekanenna pasal 16, ikapken kerna merayaken kerja rani ntah pe hasil panen atau tuaian hasil panen gandum. Adi kalak Karo, situhuna lit tradisi si enda, tapi genduari kuakap enggo jarang. Pernah ngingetndu, sentabi kam orang tua kami. Adi kutah berena dah kam rani kita page, makana page si mbaru e, mis reh nina orang tuanta e, sikapken lebe page si mbaru man mamandu, nakku, nina. Taruhken ku rumah mamandu, nina. Luar biasa kok. Genduari lit denga akapndu bage? Iya, mamana pe la itehna ja. Ah, mamandu, iya mah, nina ka nge ngenca. Tapi nilai-nilai yang kita miliki dulu itu sebenarnya luar biasa. Memaknai syukur di samping pemahaman ise kalimbubu e. Gia mungkin lit bahasa Dibata niidah nina, tapi bukan menempatkannya sebagai Allah, tapi menempatkannya sebagai pemberi, atau yang memberi, atau memberi berkatlah si debanna kerinana. So, tradisi si e adi enggo jadi kelana, tentu, ya, kai pe enggo bereken anakna pe berena dahndu bage ia. Cikakin la lit jumaku pa nina berekenna ka, nde je karah e perjumai kena nina. Kan bagem silsilah-silsilah sejarah e banci siidah. Maka dungna posisi kalimbubu e, mama e, menjadi posisi pemberi. Anak beru tentu penerima. Tapi labo lit sejarahna bas kalak Karo lalap ia kalimbubu. Ukurna nge ngenca. Bage. So lit kang tipe jelma enda, asal ertutur ras kalak, lalap kalimbubu. Ih, ai dah kam, aku pe mamang kang ateku, merhat nari nge lalap jadi kalimbubu ia ate. La nggit talu. Memang banci sibuat kait ku ja kal pe banci sikait-kaitken dungna. Seh banci katan bapa pe kari banci ermama bangku nina dan enggo gawat adi enggo bage. Adi sipake dengan berbagai pemikiran-pemikiran. Oke, adi si kin sibahan dasarna i bas nehken hasil panen pertama, buah gandum pertama, sebenarnya kalak Karo memiliki tradisi e ningen. Kenapa enggak ini menjadi satu, apa namanya, pengingat sekaligus motivasi man banta untuk pelaksanaan kerja rani? Beranikah kita dengan konsep memberi si mehulina man Tuhan? Adi man kalimbubu pe kita situhuna, benar pagi mbaru la banci lang, berekenndu nge man kalimbubunta, man mama, taruhken ka e. Lo ka suruh ka, "O ma, legi pagi mbaru ku jenda," ningen, lo ka lau banci bage. Taruhken ka, itu kehamaten e ibahan. Ketika kita maknai konsep e, kerja raninta sekalenda tahun 2026, bentuk kehamatenta man Tuhan, ini kan menjadi lain dia. Labo film agak lain. Jadi harus berani tampil beda. Mungkin si lewat pe enggo sipahami, tapi tahun ini ayo kita kembalikan lagi satu semangat untuk lebih lagi bisa kita beri. Adi aku ningku bukan masalah lebih banyak harus kam beri, bukan itu persoalannya. Lebih banyak hatindu untuk mengakui kerna pemere Tuhan bas geluhta. Dan saya yakin kita tidak bermain dengan matematika dan lihat ajaib cara Tuhan. E maka, enda me si idah i bas pemaknaan paksa si e. E makana bentuk-bentukna si ibahanna luar biasa jenda ikatakenna. Bahan kerja rani, baba persembahen ukur meriah man bana, buena rikutken pasu-pasu si iberekenna man bandu. Baba, artina sitaruhken nge gua belinna rikutken pengakunndu. Pengakunta dah kam macam-macam kita kerina e. Lit nge berenda Jogja ndu bage, kai gelarna? Mangan lima, apa istilahna? Ipan lima ngaku siji bage ia. Serusur ka je, adi, kai istilahna kantin kejujuran na kinah ndai. Adi kalak Karo ras kalak Batak je dah ndu enggo mberat ngah ndai. Jadi lanai ia jujur. "Berapa tadi tahunya, Pak?" nina disungkun kari wis. "Heje," nina lalap si sada ngelap kataken ni. Langgo lima nipanna. Man Tuhan me la banci sibuali. Nggak bisa kita bermain dengan matematika dengan Tuhan, sesuai dengan berkat yang kita terima. Ayo jujur saja kepada Tuhan. Jangan ragu, jangan takut. Kebiarenta me mbiar kita la cukup, me saja nge ngenca. Ayo kita buktikan. Cukupkah? Adi lang nindu pagi, ula pindondu bangku ya, lukuri. La cukup pendeta, tagihndu ka man bangku. Tapi labo dalih bicara tagihndu pe, paling kam kutotoken nge ngenca. Hanya ayo berani kita menguji dalam konsep memberi kepada Tuhan. Nggak kekurangan kok. Adi bage pengertinta, kita akan menjadi orang jujur, rusur sikataken bujur saja, dan itu lebih baik ketimbang kita, ya, nggak jujur. Sialoken melala bas Dibata nari, sibereken man bana sitik. Nah, ini kan nggak jujur sebenarnya. E maka kata-kata jenda ikatakenna, bereken e rikutken pasu-pasu si berekenna man bandu nina deh kam. E maka labo aku ngajari kam, kata Dibata ngingetken kam. Gejap-gejapken pasu-pasu Tuhan e, e maka renungken, totoken, endesken man bana. Dan kita akan lihat itu uga kari ulihna. E makana si berikutna si ikataken i jenda, "Ermeriah ukurlah i adap-adapen Tuhan, radu ras kerina, anak-anakndu, suruh-suruhenndu, kalak Lewi, kalak pertandang, kalak melumang, balu-balu si tading bas kutandu, lakuken e i bas ingan ersembah e, i bas rumah pertoton e." Artina, la lit si tading-tading. Ketika kita melaksanakan pesta iman kerja rani, itu adalah bersama. La lit perwakilan je. E makana kita jadikan e momentumna adalah bagaimana kita menjadi satu kehidupan komunitas, persekutuan yang indah, yang berpesta. Ula ka pegedangndu kari je, sebab si perdebatken kari kerja rani, la banci ergendang-gendang nina ka deba kami kin, milik ka deba ahli teologi kal bas jemaat e. Ja dasar, ja tata gerejana nina ka kari je. Enggo berat pe adi tata gereja kari sungkuni rusur. So aku enggo kam kualami e. Siban, gelarna kita pe pesta iman, me banci kita landek-landek bage, sendah kerja rani ninta bage. Lit ka si, la banci, ingan badia rumah pertoton e, nina, deh kam. Enggo aku pe geleng kepala. Karena konsep kebadiaan memang kita tetap akui dan hargai. Tapi kalau kita mengatakan pesta iman dalam konteks kekudusan, kebadiaan, kenapa? Alkitab juga akan berkata, "Embus terompetndu, erbolo-bolo ban," nina, deh kam. Enda mbiar-mbiar ka kita rusur, gelarna pe kerja rani. Pulung kita ras anak-anakta, kempunta kai kerinana je, me wajar nge. E makana kuidah pe ndai tampilen ndai 2025, panditanta pe ertudung ka. Bulangna ise ndai? Liturgos, mungkin bage, mungkin. Mungkin tah bage ka kari iaturken panitia, la kuteh ya, labo kali kuaja kukataken man panitia. Silakan. Kalau boleh kita berpesta iman, meriah min siakap je. Ula je si terdele-dele. Adi mungkin la lit dananta untuk makan bersama nin, baba rumah nari. Me banci. Kai kin soal? So, kami pe megati ka nge jadi persoalan. Berapa dananya kerja rani? Ih, makan 30 juta sekian. Ih, man kai kerinana. Enci deba adi nai, gundari kuakap lanai lit mekin. Potong atas nina ka. Ih, kurangi ka dari hasil yang didapat, kurangi modal, maka isetor. Pe potong ka, ih, dah kam. Enggo lanai bo pase ate. Kalau kita berpesta, harusnya kan ini kan pesta kekeluargaan. Adi kalak erkerja saja pe si mada kerja nge si ngadang nindu bage ia. Melo kali kalak erkerja reh empo, reh ia, piga kalak kam reh? Dua, 50.000 sada piring. Maka pertamandu harus 100.000 ni, me la lit bage. Tapi dalam arti, ayo kita mau katakan semuanya ini, adi memang terbatas, tapi konsep atau kata meriah, ersada ukur, kerina pulung, itu menjadi penting bas kerja rani. Gelahna banci kam landek meriah je, adi erkerja silahkan, adi ningku labo lit kari je masalah. Adi kerna si, adi ipiralken kalak pe, dan duli kak bage, piral, kai pe gundari ndu banci piral. Gua kal pe kita salah. Si mate-mate kak ndu jadi ngapeti, he, nina ka si, ih, si mate-mate pe cengilna nina kalak ka. Komentari kalak ka. Kita gia kai ka kin maka nina ka rempet. Adi deher peti ka. Kan meng persoalan-persoalanta genduari, dungna mbiar kita erbahan kai pe. Sebab banci ka kari ibuli si nterem. Kai kal pe, sebab gundari cekrek di saja, enggo masuk. Enggo masuk jah, macam enggo komentar kalak. Em si genduari dunianta, sentabi man kam orang tua kami, mungkin gua nge ndia atendu. Tapi inilah kenyataannya. Dengan situasi-situasi kondisi si genduari. Ia kandu bage ndai, sanga nandangi man pe ia, poto kalak be cekrek. Maka tamaken ka. Deba kalak teh-tehen la man mandar ah. Deh kam enggo kami jadi persoalan. Lah aku tidak anti dengan semuanya itu, silakan. Tapi bisakah kita konsepnya adalah membangun untuk mempersatukan, menyatukan, tanpa mau menyatakan siapa aku dan keakuanku. Tapi biarlah kemuliaan Tuhan yang dinyatakan i bas si. Tentu enda me si arapken kita semakin kita kembangkan, semakin kita pertajam dengan konsep-konsep, nilai-nilai sosial yang lit i tengah-tengah kegeluhen enda. Maka si terakhir akap kami kai kataken i jenda, jaga ikutken, karena enda adalah perentah-perentah. Ola lupakenndu ise kam. Artina, isingetken Tuhan erkelangken Musa paksa, makana ingetlah ni anakku, uga kal pe kam la banci lang adi nina, apa, Bung Karno ndai, apa, karpet merah nina mekin, jangan lupa sejarah nina. Tapi bage, ula lupa ya, mengo kam ka budak Mesir barenda nina. Apa maknanya di balik kita melaksanakan kerja rani? Silahkan kita berpesta. Tapi ingatlah, kita bisa bersyukur, bersukacita. Buatlah itu menjadi satu kebebasan iman kita, ekspresi iman kita. Bukan dalam ketertekanan, tapi dalam konsep kebebasan secara iman dengan ungkapan syukur man Tuhan. Maka labo lit gegehta ngelakoken e kerina, adi la kin Tuhan nampati kita. Mari, Kata enda jadi penutup untuk perenungenta, mempersiapkan diri pelaksanaan kerja raninta, bahwa kita enda adi la kin keleng ate Tuhan, gua kal pe genduari e ntah buena atau sitikna si idatken kita, labo ngasup kita ndatken si kerina. Kerina e pelin-pelin perkuah ate Tuhan. Adi siakuken e, maka kita akan menjadi anak yang tahu, tidak lupa kacang akan kulitnya, nina istilah-istilah mikin. Kita jangan lupa siapa diri kita. Tanpa penebusan, kita ini tidak ada apa-apa. Maka pengakuan kita orang yang mungkin lemah pun harus sadar. Jadi maknana la lit je kiniganjangan ukurta, kehebatenta, tapi tetap di dalam kiniteruken ukur. Itulah yang mengikat persadan. Adi lit je i bas kita e saling pejanjang ukurna, rapuh. Uga pe si cian-ciana si cekuraken ngenca je. Tapi kerina kita nggejapken sada kita i bas Tuhan, maka semua akan luar biasa. Selamat persiapan kerja rani, kam kerina perpulungen ni Tuhan, GBKP Bogor Barat, tambah-tambahi Tuhan kemalemen atendu, jangan ragu. Dan ula kam guangen dia pagi atendu. Semakin kam memahami tentang memberi kepada Tuhan, semakin kam akan menerima banyaknya pemberian Tuhan bas geluhndu. Amin kan itu? Tapi jangan pula kam menghakimi, adi sitik pemere kalak, berarti dia bukan orang diberkati. Tidak ada hak kita untuk menghakimi satu dengan yang lain. Katakan man dirinta, "Aku bersyukur Tuhan, sebab Tuhan baik." Nyatakan kebaikan Tuhan i bas gedang geluhta. Persiapkan dengan baik, Tuhan memberkati. Ras kita ertoto. Terpuji dingen ermulia Kam, Tuhan, kataNdu ialoken kami, mabai ngingetken ngajari kami, nggeluhken kegeluhen selaku anak-anak Tuhan, i bas kami mempersiapken kerna pelaksanaan kerja rani. KataNdu e peburak semangat kami, gelah pemaknaan kerna kerja rani e pe tuhu-tuhu banci terantusi kami ras pe tentu idalanken kami. Bujur Tuhan, irencanaken kami bulan siwah pelaksanaan, bas waktu-waktu si lit e panitia enggo ersikap, tek kal kami, ipengasupNdu kami sada ukur ras sada arih, nehken si mehulina dan menjadiken pesta iman i bas kami ngelakoken kerja rani. Bujur Tuhan, Kesah Si Badia nampati kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Sabancina mari ras kita kena tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. E maka seh paksana siendesken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap guna sisehken persembahenta, iingetken Tuhan kita, Ulangen 16 ayat 16b seh 17 nina, "Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan alu dem keriahen pengataken bujur, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, siendeken kari mulai ayat si pemena rikutken perluna, ibabai organis song leader, babalah persembahen si merimna. si enggo nehken kegeluhen banta. Deskenlah lagu pujin si jilena, jadi persembahen si badia. La lias ras keleng atena, isehkenna man banta. E maka ernaluh ia, malem tuhu ateta. Seh me paksana bengket kita ku bas pertoton, subuk notoken kerna persembahen si enggo ipepulung kita bage pe pertoton syafatta. Bereken kami lebe waktu man banta untuk ertoto secara pribadi, jenari kari si persada ibabai kami pertoton enda. Mari sibenaken. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab pengakun kami Kam Dibata kami si tetap ndengkehken pingko-pingko kami. Tepat bas waktu Tuhan, maka ikuhi Kam e kerina, jadi pemereNdu si tetap e mereken kemalemen ate man kami anak-anakNdu. Jenari, o Tuhan, i bas kami ngelakoken ibadah kami, bujur pe ikataken kami, sebab ibereNdu ka kami kesempaten nehken persembahen. Mindo kami aloken Kam, bagi bo si merim, si mehuli, si ngena akapNdu, jenari pasu-pasu gerejaNdu, bage pe pemere-pemere Tuhan, i bas kegeluhen kami, seh kami pentar ngaturkenca sentudu ras peratenNdu. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan, kerna keberadaan anak-anakNdu kerina i tengah runggun kami GBKP Bogor Barat enda. Mulai pandita kami ras keluarga, pertua diaken kami ras keluarga, bage ka pe tentu, o Tuhan, orang tua kami kerina, subuk e pertua emeritus, diaken emeritus, pandita emeritus, kerina ras keluarga. Pasu-pasu Kam kerina, Tuhan, gelahna selaku serayanNdu tetap e teridah kemulianNdu i bas iketen kinirsadan si nteguh, janah si e pe tetap Tuhan terpuji. Pake kerina perkakasNdu secara organisasi si lit i bas runggun kami enda, guna banci e nehken kekelengenNdu, subuk erkelangken pengurus kategorial kami Mamre, Moria, Permata, KKR, bage pe Saitun, pengurus PJJ i bas kerina sektor, panitia-panitia si enggo endesken dahin pelayanen. Tuhan, rakutNdu bas kinirsadan, gelah banci e pe kerina ermeriah ukur i i bas ndahiken kerina pelayanenna tetap Tuhan terpuji. Bage ka pe tentu topangen dukungen kerina jemaatNdu. Jadi bagin si menopang kerina pelayanen e, e maka endesken kami kegeluhen perpulungenNdu pe ku bas tanNdu. Subuk pendahin pencarinna, kesehatenna, rikut pe tentu isi jabu pe kerina, gelah dameNdu tetap jadi sikerajangenna pe, o Bapa. Terlebih i bas paksa-paksa genduari, untuk kebutuhen-kebutuhen si iperluken pe, cukupken kerina. Terlebih untuk anak-anak sekolah memasuki tahun ajaran si mbaru, subuk e i bas tingkatan si terganjangen ka, kerina tentu jadi perukuren, sekaligus tentu enda jadi harapen. E makana ku Kam me kami erpengendes. I bas perukuren kami secara manusia, megati kami memang kami ragu, tapi kataNdu ngingetken kami tetap paguh, gelah alu bage Bapa tercukupi kerina si iperluken e, arah kami pe tetap ndahiken kerina dahin si enggo iendesken Tuhan man kami. Bapa si ni Surga, tentu i bas si ka pe kerina kecibal perpulungenNdu enda, mulai anak-anak tengah jabu, rikut pe si enggo remaja, terlebih si enggo permata pe, pasu-pasuNdu kerina Tuhan. BerekenNdu kesehaten, keriahen ukur, terlebih i bas masa nguda kerina anak-anakNdu enda, bentengi alu kuasaNdu, i tengah kondisi kompetisi bahkan tantangan jaman enda. Bas persaingen si luar biasa, tetap ia mengandalkan Tuhan, janah enda me jadi gegehna i bas ndalani kerina bas masa ngudana pe. Si ndarami dahin Tuhan mereken terbaik, si mungkin paksa kuliah pe genduari tutus atena bas perkuliahenna, si mungkin ndarami teman geluhna pe Tuhan, Kam bere si terbaik, tepat i bas waktu Tuhan. Bapa si ni Surga, nandangi perpulungenNdu, si mungkin enggo sekian tahun erjabu, erpingko ertima ia kerna tuah i tengah-tengah jabu. Pasu-pasuNdu kerina jabu-jabu senina turang kami enda. PercayakkenNdu ia ngaloken pembereNdu, tuah anak dilaki, anak diberu, seh enda pe kerina pagin jadi kesaksin i bas kegeluhenna. Endesken kami kekelengen kami enda pe kerina ku bas tan perkuah ateNdu. Tuhan, ertoto pe kami i bas paksa enda kerna keberadaan pelayanan-pelayanan, program-program, kegiatan rutin si lit i bas runggun kami Bogor Barat enda, endesken kami pe arah pertoton kami, acara Harganas si ilakoken i bas 18 Juli, bage ka pe, o Tuhan, i bas pelaksanaan PA Permata kami i bas 5 Juli, bage ka pe i bas PA Saitun si enggo irencanaken guna ilakoken tanggal 9 Juli, bage ka pe kegiatan-kegiatan rutin bas doa, bage ka pe kai si iaturken PWG kami i bas pelaksanaan untuk katekisasi khusus aloken nandangi empat kalak anak Tuhan, bage ka pe, o Tuhan, kerna pelaksanaan PA anak KKR kami kecil dan tanggung. Tuhan, i bas bidang koinonia enda, kai si enggo ibegiken kami, ialoken kami, jadi bagin kami untuk saling menopang. E maka Tuhanlah si masu-masu, gelah kerina rangkaian kegiatan enda banci erdalan alu mehuli i bas penjujuri Tuhan. Ertoto pe kami i bas kai si isaksiken arah bidang marturia, subuk e kerna tumbuh menjadi pendoa, enda pe kerina endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Kerna anak-anakNdu i tengah kerina kecibalna, arah kerina pelayanan e tentu enggo iaturken, subuk e i bas kai si lit i tengah-tengah gereja kami, i bas kerina bidang si lit, termasuk pe, o Tuhan, i bas pelayan-pelayanan, Tuhanlah si masu-masusa. Jenari i bas paksa enda pe, Tuhan, dikune pe lit baban, lit sakit pinakit, lit mungkin pergumulen, bas keleng ate Tuhan nggeluh perpulungenNdu, e maka imenangken ia i bas perkara e. Lit ka tentu perpulungenndu si nggejapken keleng atendu i bas simpar keriahen si ibereken Tuhan, e maka iendeskenna ka persembahen, baik e pengataken bujur, persembahen persepuluhen, atau bentuk si deban guna mendukung kerina pelayanen si lit i bas runggun kami enda. Pasu-pasundu ia kerina Tuhan, gelah meriah malem atena pe i bas kegeluhenna. Nandangi anak-anakndu si i bas keriahen ukur paksa enda, i bas ia iingetken pertambahen umur, subuk e, o Tuhan, pertambahen umur kerna ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun. Endesken kami arah pertoton kami i bas paksa enda. Kerna pertua kami, Herlina beru Tarigan tah pe Nande Egi Manik, Boike Julianta Bangun, Marsa Salsalina Amadika beru Tarigan, Misnawati beru Sembiring tah pe Nande Dindi Purba, Herijon Ginting tah pe Bapa Vanessa, Aditya Teguh bas Tanta Tarigan, Anita Puspita Ningrum tah pe Nande Fernanda Sembiring, Manista beru Surbakti atau Nande Eliezer Perangin-angin, Karlisa Adriela beru Bangun, ras Thomas Pelawi ntah pe Bapa Ozora. Tuhan, pertambahen umur anak-anakndu enda, Tuhan, radu ras kami ngataken bujur, radu ras kami notokenca, gelah tetaplah simpar keriahen kemalemen atena, tambah umurna e, tambah-tambahindu kemalemen atena, tambah-tambahindu keriahen ukurna, tambah-tambahindu umur si nggedang, bahkan tambah-tambahindu kesaksin kerna kiniulin Tuhan bas geluhna. Seh enda pe kerina jadi kemulian man Tuhan. Bapa, ertoto pe kami kerna anakndu si ulang tahun kerna perjabun, emkapken keluarga Jasmani Ginting, keluarga Junaidi Ginting tah pe Bapa Pradipta, bage pe keluarga misioner Iman Tuahta Bangun tah pe Bapa Eliora. Tuhan pe si masu-masu i bas pertambahen umur perjabun si enggo idalanina. Tentu enda pe kerina jadi kesaksinna kerna kiniulin Tuhan i bas kegeluhen jabu tah pe keluargana. Bagendam Bapa, i bas kerina si pindoken kami, tek kal kami i bas kai si pingkoken kami Kam si ngkuhi, kai si rencanaken kami i bas Minggu Kerja Rani enda, dalam rangka kami ersikap, ilakoken kami me, o Tuhan, i bas bulan September, paksa si pe jadi persikapen si mbelin, guna tentu jadi hormat kemulian man Tuhan saja. Bujur Tuhan, enda me toto sembah ras pengataken bujur kami, alu meteruk ukur kami mindo, sempurnaken Kam, kuhi Kamlah. Sebab reh kami ngendeskenca, i bas sada gelar kami ertoto, Yesus Kristus, Tuhan, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis. Bengket kita kerna responsoria kerna perpadanen man Dibata. Tuhu seh kal simparna pemere Dibata man banta. IberekenNa pedah si man ikutenndu kerna cara nehken pengataken bujurndu man baNa. Uga dage nindu ngaloisa? Erpadan aku, Tuhan, nggit aku ngikutken pedahNdu, alu ngendesken diringku, bage pe mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi. Uga nge nindu ngaloisa?" Lanai aru ateku, Tuhan, Kam me kap si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, bage me pe ipekena-kenaNa kam. Kekelengen ni Tuhan, kai ndia tanggung jawabndu nandangi sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, nggit aku makeken pemereNdu jadi dalan pasu-pasu nandangi gereja, temanku manusia, bage pe ras doni enda. Mari sipegegehi perpadanenta man Dibata, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 300, siendeken kari ayat 1, 2 ras 3, nehenlah sekelewetta. Asa rani enggo ertima, asa kelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Juma e kai antusenna, page e kai ka ertina, juma e me kap doni enda, page e me jelma kerina. Asa kelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Juma e ise madasa, page e ise empuna, rajang Tuhanta enda kerina, doni enda Ia empuna. Asa kelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Bagi Tuhanta Yesus Kristus ngajari murid-muridNa ertoto, bage pe tentu man banta e me pertoton Tuhan, mari dage ras-ras sibelasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam, jadi pasu-pasu man gereja, jadi pasu-pasu man temanndu manusia, bage pe jadi pasu-pasu man doni enda. Si jadi gegehndu ndalani si e, aloken kamlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberekenna kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. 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 Puji Tuhan, kerina rangkaian ibadahta enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur, bengket kita bas paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Amin. Kerina kami si ertugas ngataken selamat hari Minggu man banta. Ras man bandu serayan Tuhan,